Halo guys, kali ini aku baru pulang dari Jakarta. Aku mau mukbang sama wangi banget kayak wangi coklat. aku pilih ini, aku suka yang pedes-pedes, yang asin-asin. Aku yang suka manis-manis sama asin-asin, tapi aku beli susu kotak untuk dicelupin. Lihat guys. Terus sekarang kita buka ini ya. Aku udah buka aku. Jangan kau bukannya. Kita aku suka makan ini dulu. Ini kesukaan aku loh guys, di Jakarta aku pernah beli. Celup. Wah ini pedas banget ya. Emang kayak kan namanya juga pedas. Apa chicken dikasih cabai ya? Tahu? Enak. Meleleh menurutku. Celup. Apa kalnya yang dulu dan aku bisa ambilin keke ke rumahnya. Di depan kok gak nyampe jauh-jauh banget. Ya. Nah ini mah cuma mau kesini untuk main. Nggak nyampe Jakarta juga ya. Enggak ya. Juga mamanya sama ayahnya di situ. Sama mamanya juga di situ. Aku di sini 3-4 hari. Bisa main lama sama dia. Ya aku ngomong bosan masa kamu bulat-bulat kan. Enak banget. Ya, kayak kamu cobain nggak ininya? Dia mau. Ya aku nggak suka pedas. Aku juga gak suka manis. Aku mau ceritain pengalaman aku di Jakarta. Tangerang. Aku mau kasih tahu sesuatu di sekolahanku juga. Aku dulu ya. Oke. Kayak waktu aku pertama kali itu kan. Kayak baru pertama kali masuk ke rumahanku, aku kira Oke, lihat. kayak bengong aja gitu. Kan setiap hari tuh. Selang beberapa bulan, kan aku sekolah kan di SDN Jati Mulia. Nah, itu apa ya? Terus aku tuh kenalan tuh yang namanya Katnya sama Ayla. Kita bertiga itu sekelas. Nah, dia ada Katnis, ada aku, ada Ila. Jadi setiap main tuh kita harus bergantian waktunya, kayak Katnis pagi sama siang, aku sore sama malam. Kan katanya kan kita main tuh. Apa? Di kembalian di meja. Itu. Soalnya guys itu mamaku doang. Kan kira itu hantu. Nah, selama beberapa bulan sampai sekarang langsung berkontak. Aku celupin dalam banget. Celup. Tapi kita aku guys di sana mau lumayan seru. Ya udah kayak sekarang aku. Gak mau. Nah aku punya hal Ada tahu bulat. Gak mau, ada mah udah bosan makan tahu bulat. Nah, di halaman ada kucing bayi lucu banget. Lucu. Kayak. Nah, itu tuh kayak ada anak sama ibunya lucu banget, tapi banyak banget anak kecilnya. Aku kelucuan soalnya buatnya kayak gini. Lucu kan? Tadi kayak gini. Gitu lucu banget. Oke, aku punya pengalaman itu kan. Kita bakal kasih tahu halaman kita lagi main di horor nih. mandi. Horor nih. Kan ceritanya aku kan lagi bikin konten kan. Yang namanya tuh Dunia Ajaib. Terus pas aku ngontenin kan ke rumah kosong gitu,
kalau udah lama nggak dipakai lah gitu ya kan. Di perumahan aku tuh ada tuh rumah terbengkalai itu nggak pernah dipakai katanya. Nah aku lagi ngompeng terus aku ngeliat sosok putih 3 yang kecil kayak diikat talinya terus rambutnya Stop, aku takut, guys.